kui oli kuute inimest vaja grimeerida, kui suur su tiim siis on? Pintu sul abis on ja... No põhitiim oli niimoodi, et neljakesi olime, kolme neljakesi peaaegu kogu aeg. Ja kuna Reimo Sagoril oli tätoveeringud, siis meil oli veel eraldi inimene, kes tegeles kogu aeg tema tätokatega. Kui Reimo oli platsin, et Reimo oli meil hästi kallis näitleja, Reimo. Ikka on see ülbus ikka inimesel. Lähed lavak ära. Oli ta lavakas ikka, vist või oli Viljand? Ta on vanglast minu arust. Ta on see karmi välimusega. Kui see kinoteatri rumu etendus. Yeah, oh. Siin on mingi tüüp, tule kaasa. No Kalevi puhul näiteks oligi, et vaatasin ka kõik need vanad videod läbi. Ikkagi otsisin võimalikult palju pilte. Isegi proovisime saada osadelt päris tegelastelt siis nende päris pilte. No, aga noh, Kaleviga ei olnud probleemi, põhimõtteliselt käisin isegi raamatukogus ja pildistasin vanadest lehtedest neid pilte ja neid mängijaid ja proovisin nagu isegi nende vastas meeskondadest leida siis neid sarnaseid tüüpe. Mul on alati tundunud, et krimmikunstnikud tahaks nagu alati ikkagi mingit sellist soolikaid ja verd teha ka vaata, et kui sa üritasid Kalevi puhul ka nagu... et stsenaariumis, et ikkagi äkki see pehka kukub mingi ora otsa ja siis käsi kukub ära, et no mingi veits lihtsalt nagu, no dramaatiline liialt, aga noh, see oleks saanud ka pakkuda välja, et näiteks pehka kaotab ühe käe, no väga veriselt nagu. No Ovega rääkisin, on ju. Ove juba ütles, et tavai teeme Reinus. Sa juba valasid seda ilma käeta pehka torsot. Käetega jooksin platsile, tahtsin panna sinna korvi jälle. Kõik koristati ära.